الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إلى أعدائنا نوابه شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه بيان علاج الغضب بعد الحيان. Kata-kata yang akan datang ini menjelaskan ilajil ghadab, mengobati dan menghilangkan marah ba'da haijanihi, setelah dia sudah aktif dan bergerak-gerak. Madzakarnahu, bermula penjelasan yang sudah kami sebutkan dan kami terangkan sebelumnya. Huwa hasmun limawadil ghadab wa qat'un li asbabih. Penjelasan itu hasmun, menghilangkan bagi tempat-tempat tumbuhnya marah, wa qat'un li asbabih, dan memutus serta menghilangkan sabab-sababnya marah, hatta la yahija, supaya jangan sampai aktif dan bergerak-gerak itu si marah. Yang sudah disebutkan beberapa minggu di malam Kamis itu membahas sabab timbulnya marah. Jadi marah itu sababnya sombong, merasa harap dan hebat pada orang. Rasa itulah yang kemudian menghancur ketenangan hati. Jadi marah singgah di hati. Kedegampangan kalau marah itu mencungol, itu hati itu kada nyaman lagi, panas, kada tenang, kada nyaman. Bahkan kadang-kadang berbuat itu di luar akal. Ujung-ujungnya penyesalan dan memudarati kepada diri dan orang lain. Kenapa jadi asa marah itu timbul? Maka kayak ikan menyangitkan. Artinya marah yang tersalah inilah, marah yang karena nafsu, marah yang bukan sesuai agama yang dilarang. Nah, marah yang dilarang yang sesuai nafsu itu penyebabnya adalah sombong. Jadi kakak tuh biasa penyanyitan lawan ading, kadang mungkin ading penyanyitan lawan kakak. Biasanya kuitan penyanyitan lawan anak, jarang anak menyangiti kuitan. Amunnya sawat ading tuh menyangiti kakak, berarti tertinggi ading tuh. Atau anak wani menyangiti kuitan itu karena si kekanak itu merendahkan derajat kuitannya. Selama si ading sadar ini di bawah, kada mau pang menyangiti kakak. Selama si anak sadar
bahwa dirinya ini di bawah kedudukannya, kadang mungkin menyangiti kuitan, kadang mungkin. Tapi karena berubah rasa, biasanya penyebab sombong itu ilmu misalnya. Abah lulusan SD, inya S2. Lalu terasa harap anak pada kuitan. Lalu akhirnya apa yang disuarakan Abah itu dianggapnya kada berpendidikan. Direndahkannya lah kuitan, lalu inya merasa harap pada kuitan. Nah, rasa harapnya itu lang maolah inya wani menyangiti kuitan. Nah, kaitu jua ading lawan kakak, kaitu jua anak buah lawan bos. Siapa yang sadar dirinya di bawah, insya Allah marahkan kadada. Tapi siapa sudah merasa harap pada orang, timbullah penyebab marah. Jadi sababnya marah itu sombong. Sababnya kada penyangitan itu tawadu. Amun berdua-dua adalah bahwa sama dia merasa harap belawan. Tapi bila sikong merasa rendah, berdiam tinggi. Berana merasa rendah. Tapi bila merasa tinggi juga, merasa harga dirinya diinjak-injak juga, lalu menyangit juga. Ah iya. Jadi mun ngini sombong, ya nang betin pasta. Jadi bakalah tuh kadada. Kenapa kadada bakalah? Karena kadada tawadhu. Nah itu aja. Jakanya ada tawadhu, mau tuh bakalah. Kenapa jadi bakalah? Karena hendak baik. Orang yang bakalah hendak baik. Orang yang hendak baik pasti bakalah. Kenapa jadi mau bakalah? Inya merasa dirinya ini harus menuruti aturan. Ada orang sombong, inya nang bolah aturan. Nah itu akibat-akibat dia lagi tuh. Cuma pungkala asal siapa sombong akan berhadapan dengan penyangitan. Jadi penyangitan itu gelora di hati ini muyak, panas, pusang dan lain sebagainya. Nah itu semalam mazakarnahu nang sudah beberapa minggu dikisahkan itu qat'un li asbabih. Itu menghilangkan sabab yang menimbulkan marah. Ada yang akan dibicarakan ini fa iza jara sababu haiji. Nah, apabila berlaku sebab bergeraknya marah. Nah, ini akan menyangitnya pulang. Kalau semalam pembicaraannya kita buang penyangitan kita, yaitu buang sombong. Andak diri di bawah, menghilangkan penyangitan. Nah, ini seandainya masih penyangitan juga lagi, nah saat munculnya menyangit, fa indahu yajibut tasabbutu. Maka ketika itu wajibnya itu tasabbut, punya pendirian. Hatta la yattarra sahibuhu ilal amali bih. Supaya kenapa perlu pendirian? Perlu ilmu, perlu alasan. Dia harus punya kesadaran. Supaya jangan terpaksa nang punya marah tadi ilal amali bih, melanjurkan marahnya alal wajhil mazmum, kepada cara yang dicela oleh agama. Jadi orang ini tasabbut dulu, harus santai, tenang, utak harus dijalankan, kiau ilmu. Nah, ilmu ini alasan mana? Ilmu ini alasan, ilmu ini pegangan. Jadi mun hendak menyangit datang ilmu, paling kada awak kada menyangit. Kenapa? Ada alasan kada menyangit, yaitu ilmu yang masuk.
Ya tasabbut ngarannya. Wa innama yu'alajul ghadabu 'inda haijanihi, hanya saja diobati dan dihadapi marah yang timbul ketika bergerak-geraknya, aktifnya, bima'junil ilmi wal amal, dengan apa? Menu dua aja, ilmu lawan amal. Baik. Amal ilmu bahwa sittatu umur. Nah, supaya marah itu jangan benyarak, ya kan muncul sudah muncul, jangan benyarak, kayak apa caranya? Ilmunya harus dikaji. Nang perlu diketahui 6 perkara. Al-awwalu, pertama, an yatafakkara fil akhbar allati sanuriduha. Hendaklah dia mencoba berpikir dulu, memikirkan apa? Beberapa hadis yang akan kami datangkan dan kami sebutkan. Isinya hadis fi fadli qaumil ghaibi, beberapa kelebihan orang yang menahan marah. Nah, wal afwi, beberapa kelebihan orang yang suka memaafkan. Wal hilmi, beberapa kelebihan orang yang ada langsung melanjurkan marahnya, menahani. Wal ihtimali, beberapa kelebihan orang yang menyandang beban kada marah. Antara marah lawan kada marah beban, tapi nya lebih memilih beban kada marah daripada beban marah. Marah itu beban juga kenanya, kada marah beban juga. Inya hendaklah berpikir. Fayarghabu fi thawab, fayarghaba fi thawabihi, ayat tafakkara fayarghab. Kalau pina kepingin pisawabihi, hendak dapat pahalanya, jadi kadenya dimenyangit. Karena dibaca dulu, dipikirkan pulang hadis-hadis yang menyatakan fadilat, menahan marah, memaafkan, menyandang, kada marah. Marah itu menyandang juga ngarannya, sampai berbiru-biru tangan, berpecah-pecah piring, rumah digergajinya. Beban dua sama, beban dua. Kada marah mah beban dua, tapi harus ihtimal. Fadilat orang memilih beban kada marah itu lebih berfadilat daripada orang memilih beban marah. Fayamna'uhu syiddatul hursi ala thawabil ghani, lalu menghalang-halangilah akan dia oleh kepingin benarnya inya dapat pahala menahan marah itu, apa nang jadi tertegah? Anit tasyaffi wal intiqami, daripada menyakiti dan menyiksa-nyiksa orang lain. Kada mungkin marah, karena ada kabar bahwa menahan marah itu sekalinya berpahala gaduh. Kalau pina kepingin timbul, lalu kada jadi marah. Wayang tapi anhu wayduhu, lalu padamlah dari dirinya marah yang diumpamakan api. Jadi gayuhu itu kanar, dalilnya marah kayak api, yang papiu itu pang kalimatnya, karena yang papiu itu untuk api. Qala Malik bin Ausin ibnil Hadatsan, apa? Malik bin Aus bin Hadatsan pernah berkisah, Ghadiba Umar, Sayyidina Umar itu pernah di hati marah. Ala rajulin, ada laki-laki nang maolah sidin menyangit. Wa amara bidarbih, lalu sidin mengambil keputusan menyuruh bidarbih,
pukul orang itu ujar Sidin. Faqultu ya Amiral Mukminin, lalu Malik bin Aus ini berkata, wahai Amiral Mukminin Sayyidina Umar, khudil afwa, amalkan oleh pian maaf, wa'mur bil 'urfi, menyuruh kepada orang bukan memukul tapi nang baik-baik, wa a'rid 'anil jahilin, jangan dianggapi orang nang kada takut, kadusa manggapi. Bahkan Umar lalu Sayyidina Umar mengulang, khudil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin. Khudil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin. Dibaca di ayat Quran ini. Bahkan ayat ta'ammalu sambil berpikir lawan ayat Quran tadi bil ayat yang sedang dibaca. Wa kana waqafan 'inda kitabillah mahmadun ya adil. Dan Sidin ini orang yang menuruti terus apa ujar Al-Quran, mahmadul ya alaih, bila dibacakan lawan Sidin. Katsirat tadabburi, waqafan katsirat tadabburi, ke situ amanya. Dan selalu memperhatikan benar fi kitabillah, kata dabbara. Lalu Sidin merenung. Akhirnya apa suara Sidin? Ar-rajula. Apa sejak laki-laki ini raja yang kada penyembungan, Amirul Mukminin yang kada sombong, marah timbul tapi lakas padam. Kenapa marahnya kada dicucul oleh sombong. Wa amara Umar bin Abdul Aziz bidarbi rajul. Pernah juga Khalifah Umar bin Abdul Aziz menyuruh pukul, hukum seorang laki-laki. Thumma qara'a qaulahu ta'ala, sekalinya nanti hukum ini bisa mengaji. Wal ka'imin al-ghayr, ujarnya Tuhan itu betul orang ada penyanyian itu jadi banyak. Faqala lahu, lalu Sidin menyuruh anak buah Sidin, khalli'an, udah pas begini. Nah kita ini perlu orang menyabari kita, itu perlu. Jangan sampai kita terdapat kawan atau bumi yang memanas kita. Kita ini anggap aja sudah api menggelur, sedangkan liga kita ini mengumpah makin keseluruhan. Maka kawan itu penting, ar-rafiq qabla at-tariq. Kawan itu penting. Nang dicari kawan yang menyabarkan kita. Ini selamat jadinya. Masa sudah lomparan jadi jeneng bini bapak. Kedosa menimpas surang dedeguna itu. Mun nyepian menimpas surang antara dua aja. Mun nyepian menang penjara, mun nyepian kalah mati ulun dia apa? Nah, ini nang molah kabar kada nang itu toh. Nah, nang laki unda bujur nih. Nah, ini nang memanasi ini nah. Maka mintu pulang. Pian asal parang. Mun nyepian kada masa parang, pengencot pian. Nah, nenek bini nang Rina ini. Akhirnya nang sudah penyangitan, benyala-nyala penyangitan. Mencari orang nang menyabari itu. Kenapa? Karena sabar itu buahnya bagus. Kalau menyangit puas banget. Tapi hujungnya menyasar. Hujungnya ini nak ada baguna.
Satu, orang-orang yang menahani marah dicintai Allah. Orang-orang yang menahan marah disayangi oleh Allah. Sayang Tuhan, tahan ya. Berana aja. Mudahanlah kawal. Jangan sampai muntung kita nih menggurak. Karena supaya jangan menggurak di dada, pikirakan Anda menahan ini nah berpahala, Anda menahan ini berpahala. Nah itu. Kadang menahan ini gitu, tapi kadang ada pingkutan ini nah mau melatut nih. Tapi dukung jadi yang meledak. Maka gancang lagi nih menampar orang. Ini menahan nih. Tuh kan menahan nih ya nang bagong tincaknya orang, maka langsung mati. Mbah supaya menahan itu berkurang, maksudnya nyatakan ini berpahala, ini ada nilainya, ini positif. Nah, pikiran ke situ itu maulah marah itu reda. Satu, kadang ma'arif itu aja, kadang mau ma'arif jika membara, membukut, maka munnya kebakaran tolah pelapon benyala membukut, munnya mau keluar melidak bener ya lagi. Nah, nang dimaksudkan ini menahani marah ini maksudnya mengurangi marah. Cara menguranginya tafakur dengan pahala marah itu ditahani banyak pahalanya. Dua, asani nang kita pahami, yang kita harus ketahui. Satu tadi pahala menahani marah, jadi kada ada ruginya. Wah, rugi kita jadi mau kada melawan sia-sia karena kada dihargai orang, kada. Allah menghargai, pahalanya gono gadok bujuran. Ayu khawfa nafsahu bi'iqabillahi. Nang kedua, kita harus mengutangi lawan nafsu kita nang hendak marah tadi. Nafsu nyawanya hendak menyangit itu dilarang Allah. Sekarang kalau nyawa menyangit biiqabillah, nyawa cagar disiksa Allah. Karena ada pasian. Nyawa harus maasi lawan Tuhan. Jangan menyangit. Kalau hendak mau pendar aja. Kalau hendak berucap aja. Menyangit jangan. Orang menyangit lawan bepandir itu lain. Ya, kenapa kada sembahyang? Kan kada menyangit deh. Apa bangsa kada sembahyang? Nah, sesudah nadanya lain dah. Lain nadanya. Bila kita menyangit, ingatkan Allah kena menyangit lawan kita. Kenapa jadi Allah menyangit lawan kita? Karena kita menyangit. Karena kita kada maasi lawan hukum Allah. Allah melarang menyangit, kita melawan hukum akan Tuhan. Wahwa an yaqula, bahwa inya harus berucap, berkata, berpikir. Ujarnya qudratullah alayya a'zamu min qudrati ala hadzal insani. Itu nang direnunginya. Allah itu bila menyiksa a'zamu, lebih kawa, itu aja dulu bahasanya. Mustahil Tuhan itu lebih kawa. Ini perbandingan logika dulu. Dari kawanya aku ala hadzal insan, menghukumakan manusia ini ala liddarar qudrati ala hadzal insan. Undani kawa memudorati orang ini, unda pukul, unda tinjak, unda timpas, unda sakiti. Nah, Allah lebih daripada unda menghukumakan unda. Hendak diketek sidin, hendak ditawakakan sidin. Nah, unda hamuk-hamuk musia Tuhan hamuk. Nah, kada jadi. Kada hendak disangiti Tuhan, justru itu jangan menyangit. Nah, Fir'aun, Pak, Tuhan menyangit tinggalan. Namrud, Tuhan menyangit, rangit saja nang datang patah alar, mati Namrud. Kaum Lot, dibalik Tuhan dunia.
Pokoknya Tuhan seraba kawa. Ada seorang kawannya apa dah? Menampar orang menghadapan, menyurangnya di halabiu. Lah menampar. Ini a'zamu qudratullah a'zamu min qudrati. Allah setumet dah. Pina penyangitan kalau pina berot muntung. Setumet aja jarak kalau kau pandir lagi ampunnya Tuhan ampunnya. Kita mau menyangiti orang busiah dan menyangit itu kalau kau pandir lagi. Jadi baik raya menyangit. Jadi beranai. Nah cuma beranainya ingatakan jangan beranai ini dihini pejak, dihini ini menggurak pintarai. Amun menggurak ini nama latok. Arti beranai di sini ingatakan indah disangiti Tuhan, indah disangiti Tuhan. Kenapa? Jadi kadang menyangit indah disangiti Tuhan. Jadi beturun anu panasnya penyangitan tadi. Amun beranai itu aja tangannya menggenggam berhulu juga sudah. Percaya aja. Tabulangkir ayam gin patah 5 di hampasnya. Inya menahaninya kada ada alasan. Menahaninya kadada tasabut kereda, artinya kadada pegangan nang dipegang. Nah mengatakan pahala, 2 mengatakan indah disangiti Tuhan. Maka mun Tuhan menyangit mata kada ambil Tuhan, alinya kada ambil Tuhan, batis kada ambil Tuhan, setumat Tuhan anak menyangit timbul terkau berdiri. Apalagi nang disangiti misalnya bubuhan wali datu kelampayan di mamai misalnya kalau pinahatan yang itu ya muntuhan anak menyangit ayo. Jadi mengingatkan dulu bahwa indah disangiti itu namalah rada marah. Kalau ambaitu ghadabi alaihi sama amanu ayyun liyallahu ghadabahu alaihi yaumal qiyamah. Kalau unda menyalahjurakan marah unda habuk orang, unda sakiti orang, sama amanu an yumliyallah qadabahu alayya yaumil qiyamah. Unda kada selamat bisa pasti Tuhan pun kena melanjurkan marahnya lawan unda hari kiamat pasti sebagai hukuman. Berarti ahwaju ma'akunu ilal afwi. Ahwaju mubtada ma'akunu, ahwaju mubtada mudab ilaih akunu ilal afwi jadi khabar. Itu nahunya lah. Bubuhan pian nang kada tahu di kitab ini menggiring aja sudah. Yang penting artinya lawan pahamannya. Ahwaju ma'akunu ilal afwi. Nang paling unda perlukan ngertian maaf Tuhan. Sekarang ini maaf Tuhan yang unda perlukan, berarti unda pun harus memaafkan orang, kan selesai. Hari ini unda perlu maaf Allah karena nakalnya, ini dosanya menyeraput, jadi tidak ada anak disangiti Tuhan. Nah supaya unda jangan disangiti Tuhan, unda jangan menyangit lawan orang. Karena unda menyangit Tuhan sangit lawan unda. Jadi unda yang perlu benar lawan Tuhan ini maaf siden. Nah berarti unda pun kadosa jo menyangit. Nah pahamlah, itu mengurangi marah. Mun kada mun menahani itu aja nah hampas ya. Piring di tangan. Ya nang lalu kada sadar Pak. Baik abang sadar. Nah, inya menahani kada tersebut, artinya kada ada alasan. Kada ada nang diingatkan. Faqad qala ta'ala fi ba'dil kutubil qadimah. Allah pernah berfirman di kitab-kitab yang diturunkan Allah pada sebelum Nabi Muhammad nang qadimah nang bahari ini. Ya bena Adam, hai manusia, uzkurni hina taghdhabu. Ingatakan ya Tuhan unda ini kawa menyangit lawan nyawa, ingatakan hina taghdhabu ketika handak nyawa menyangit. Handak taghdhabu itu ilmu dorik. Maknanya lil istiqbal untuk Allah bahari awal belajar. Nah, tagbabu artinya hendak menyangit, ingatakan unda ya Tuhan bisa menyangit lawan nyawa. Ingatakan itu aja. Nah, waktu mengatakan itu namalah marah turun maksudnya minto. Mungkin gemen diingatakan menahani aja. Al-qur kahina agbabu undagin
akan marah lawan nyawa kena bila hatan undah hendak menyengit lawan nyawa, karena nyawa juga bila hendak menyengit keganangan lawan unda. Jadi unda juga bila menyengit lawan nyawa keganangan nyawa. Nang kerak menahan ajak unda nih Tuhan, jangan nang gadok nang halus dia nyawa tahan menyandang ajak unda. Jadi unda asa maras di Tuhan lawan nyawa, mustahil Tuhan bahatilah. Ini bahasa ulun juga. Fala amhaquka fiman amhaqu, unda kada menyangiti nyawa dengan orang-orang yang beserta unda sangiti. Urang unda sangiti nyawa kada. Kenapa? Nyawa ingat lon unda. Nah iya nang lalu tuh atan menyangit tuh diingat kira, diingat. Ingat ayo unda. Maksud ingat itu ingatakan Tuhan sangit kena, ingatakan pahala, ingatakan Tuhan sangit. Itu arti diingatnya nang memadahi malah halangan juga. Ingat enda nah ini unda ini kada migau mulai enggak mau lah besar penyanyitan lah. Wa ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasifan, Rasulullah pernah menyuruh mengirim mengutus seorang budak ila hajatin untuk menyelesaikan satu tugas dan keperluan. Ta'atta'a alaihi, sekalinya lambat benar begawi. Jangannya kita tuh nyuruh anak buka rokok habis dah. Orang abang rokok di gang sebelah aja 2 jam masih datangan. Iya 2 jam nih kasih datangan kemana? Falamma ja'a 2 jam datang atok lawang. Qala, nah ini orang penyangitan lawan kada. Pian suruh anak engkau rokok, maka gagang sebelah aja, maka buka 2 jam. Seorang habis ke rokok, liur masam. Falamma ja'a datang, ujar Rasulullah orang kada penyangitan. Laulal qassasu la auja'tuka, jaka unda jasidin kadingat unda cagar dihakimi Allah dua unda hakimi. Itu arti ingat nih. Jaka unda nih kada sadar jasidin unda nih cagar dihukum makan Tuhan juga, unda mau hukum makan nyawa, unda hukum makan nyawa. Nah jadi kuitan dah nyuruh anak nakar rokok 2 jam masih mendatangan. Kayak datang, aduh usaha disambat nang laulal qasas la aujaga. Aduh usaha jakal kadri ingat lawan Allah nyawa janabe. Ndak kok makan nyawa sambil senyum aja sidin. Artinya sidin ini memberi ilmu kepada nang pelambat ini. Artinya marah itu harus ditahan. Untungnya nang mendengarkan ucapan Nabi laulal qasas la aujatuka. Atau riwayat laulal qisasu la auja'tuka atau kama qala Nabi li al qisasu fil qiyamah laulal qisasu la auja'tuka. Kalau kada balasan hukuman di akhirat udah lapari nyawa Nabi. Sambil senyum sini. Salah seorang juga anaknya mah nukar-nukarnya sudah, tapi singgah udah kawan melihat orang bercatur menuntungakan bercatur ya perlu rawas. Wakila makana fi Bani Israel malikun, bahari zaman Bani Israel ada seorang raja. Illa wa ma'ahu hakimun, nah zaman itu bila ada raja ada penasehat. Idza ghadiba a'tahu sahifatan. Si penasehat itu geus sebuting aja. Bila raja ni marah, julung sebuting kertas. Lawan si Malik tadi, raja tadi. Apa isi kertas? Irhamil miskina wakhshal mauta wal uril akhirata. Itu aja isinya. Wah, belaminating. Enggak istilahnya tuh. Irhamil miskina, nyawa jangan penyangitan, nyawa harus berisi rahmat dan pamarasan. Karena nang nyawa hadapi ini semuanya miskin, semuanya fakir ilallah. Ya, semua parlu, semua
memerlukan bantuan, memerlukan kasih sayang, memerlukan perhatian. Irham al-miskina. Sebelum nyawa menyangit, baik memarasi. Tuntung-tuntung memarasi, jadi kan penyangitan lagi, ya kan itu bahasa Banjarnya. Amun nyo campur memarasi menyangiti, kenabut. Tuntung-tuntung memarasi, ya sama jar Al-Quran, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kalau nyawa hendak menghitung-hitung nikmat Allah, hitung cobai la tuhsuha. Nyawa kada habis menghitung, artinya kada sawat mengatakan bala, minsut. Kada sawat mengatakan bala itu kada sawat hitung terus or nikmat saja nek. Jadi bala itu dada. Kenapa jadi kada dada? Bukan kada dada, kada sawat hitung. Hendak menyangit, cuma menuntungkan dulu na pemarasannya na, menuntungkan pemarasan. Soalnya pemarasannya ada sing habisan. Asing habisan apa semenyan perlu dimarasi, angkat tangan berdoa lawan Tuhan mudahan kan itu kalau pemarasan lawannya mudahan masuk surga. Nah orang pemarasan lawan orang penyangitan kawin berdua ngalihan nang laki penyangitan dan bini pemarasan. Nah ini nih cabang dunia persilatan wahsya al-mauta, takutilah sesuatu setelah mati. Wa yakuril akhirat, jangan kedinget di akhirat ada balasan. Jadi pakana yaqra'uha bilanang si penasehatnya menjulong dibaca oleh si raja ini hatta yaskuna ghadabuhu, beranai emosi. Jadi melaksanakan tugas itu kada lagi karena emosi tapi karena prosedur. Ya kan? Orang jadi maling, hukum Islam lah ditatak tangan. Cuma ketika menatak tadi emosi, bertahan dulu. Nang menataknya ini harus tanpa emosi. Menataknya bujur, emosinya nang salah. Nah, itu. Menataknya bujur aja, emosinya nang salah. Paham kan? Hendak berzakat 2 hari lagi. Zakat bariakan lawan bini. Zakat 2 hari lagi zakat. Bariakannya yang ini. Nanda bariakan harta lawan ada bejakat lagi kelak. Bujur aja ada bejakat maakalnya itu nang luput. Nah. Bujur aja nangaran menapak tangan tadi bujur aja sudah syariat, cuma emosinya oleh karena itu Sayyidina Umar, Nabi Daud, Sayyidina Ali bila sudah emosi sidin naik isok aja kita baba pengadilan sidin. Walaupun sidin tak mungkin keluar daripada hukum. Kada mungkin ada hukum tapi akan aja. Jadi waktu menyampaikan hukum tanpa emosi. Nah, tanpa marah. Masya Allah. Apa hikmatnya Tuhan boleh emosi? Supaya kita jangan emosi. Itu aja hikmatnya. Supaya kita jangan hatan emosi itu memakai emosi. Stop dulu. Asalisu nang ketiga nang harus kita pikirkan. Yang nang diingat bilang 1 ingat pahala. 2 ingat Tuhan karena sangit lon unda, maka Tuhan mensangit karena kabatisan unda. Baik mereka dosa sangit. Ayo hajara nafsahu akibatal adawah wal intiqam. Ini harus mengingat-ingatkan, menakut-nakuti dirinya. Indahnya menyangit ini nah akibat dari permusuhan dan perlawanan ini apa? Menuntungkan masalah kakak. Menyelesaikan masalah kakak. Menyangit menyelesaikan masalah please. Tapi menyangit kada menyelesaikan masalah baik jangan jalan menyangit. Jangan jalan menyangit karena jalan-jalan menyangit ini buntu. Jalan kasih sayang jalan kada buntu. Allah sini ya kita sayang apa ada jadi sembahyang tahun nih oleh sembahyang itu barongan bini dapat dikuaci nih
maaf bahasa belum menjepang lah maaf artinya kesian kada ilmu agama tapi perlu perhatiannya jadi jangan lagi oh iya kak sembayangan ya si aku jadi imam kamu jadi makmum turuti aku kolak aja kena gini dulu teman aku gerak digiringnya terus oleh si laki dengan apa sobar kenapa jadi sobar ujar laki lah sangit kada menyelesaikan masalah itu aja pedoman mengatakan itu jadinya menyangit sangit itu malah akibat adawah wal intiqamnya luar biasa akibat besesangitan tadi mah kada bagus lagi wa tashammura ayyuhadzira nafsahu akibatal adawah atapnya tulang wa tashammura ya kan dan terdorong asal makna rajin ya kan terdorong oleh musuh limuqabalatihi lalu jadi melawan orang gara-gara kita memulai menyangit wasaya fi hadni agradihi dan musuh manakala kita menyangit inya berusaha untuk mengalahkan lawan kita hadni agradihi menghancur tujuan-tujuan kita menyangit lawan orang dan kita disangit ini kayaknya berani ya bisa melawan nih ambilnya parang aja kita mengambil parang mengambil pistol nih ya nang bulik assalamualaikum musuh yang dilawani pistol wasyama kata atap kepada situ aja langsung bimasaibihi dan jadi syamatah artinya perdebatan bahwal pandar kada kakaruan menguya-nguya itu tuh bimasaibihi dengan musibah-musibah yang terjadi kadang-kadang kita dengan sebab penyakit ini nanti timbul luka tangan ke apa kadikuyanya ke situ kemarin itu nah gara-gara sangit lo nunda habis tangan bangkak bahwa la yakhlu 'anil masaib nah orang yang marah itu kada sunyi dari masaib dari musibah itu fayukhawifu nafsahu bi'awaqibil ghadab jadinya harus menakut-nakuti dirinya supaya jangan penyangitan itu akibat marahnya tuh nah jangan sampai menyangit jadinya marah tuh kadang menyelesaikan masalah giring jadi jenong bini jam 3 sudah ayo kita sembayangan yang jawab yang dipaksa terus ya kada jenang laki kada memaksa mak tahu aja kalau aku sebut ini jangan maksa wami kami berarti lanjang kalau sembahyang aku ada suah memaksa ikan lakinya ini setengah loco juga nih jadi bahasa inya satu aja pedomannya marah kada menyelesaikan masalah itu aja pedomannya jadi menahan terusnya marah bahasanya datar kalimatnya bagus bahasanya lembut soal jadi kada masalah karena lemah lembut kada beri bakas dua itu kan sudah belajar sifat 20 cuma saat lemah lembut kada salah syariat dulu mintuh dan kita lah ya Allah bujur jawab apa nang datang rajak ke rumah tuh nak ketalakan biar berpisahan gara-gara marah coba jangan kada marah lembut aja bini bepaling tersinggung hanya sombong banglah undani laki harga diri unda di mana jadi jenam bini unda bini harga diri unda gini ada kuring bepaling junang laki bungo orang bila bini bepaling raga hanya karena marahnya tadi lalu itu bang kenapa jadi marah tumbuh marahnya karena sombong kenapa laki merasa harap pada bini nah bini harus menurut laki lalu api sombong timbul api sombong timbul api marah mencumul orang bina paling raga nah minta paculakan utang saya moha kayu jikan minta tahu
Jangan diselajurakan marah itu raga pacul, baju pacul, selawar. Yang daripada mubajir yang itu. Telanjang sudah masuk anginnya nak. Sian nang halus ni masuk angin nak. Ke dokternya nang mana? Gunung nang laki ni kesian. Dikasai minyak angin ada nyaman. Nang bini ini, itu tadi bang, ketutukan. Nang bini, bila mulai tertawa tuh ya lagi sudah. Cuma biasanya sombong membuat emosi. Nah, karena laki di atas bini, lalu merasa harap, lalu inya yang harus menyangit. Inya kadang nang bini namanya menyangit. Itu pak. Sombong penyebab nyala api marah timbul. Nah, saat nyalanya timbul, dai ingat. Paling kada ingat pahala menahan marah. Paling kada unda memarahi, unda kena dihukum akan Tuhan. Ketiga tadi marah bukan menyelesaikan masalah. Jadi mengurangi mun keberanian itu aja, tapi kada ada pingkutan, hamok meledak ujungnya jaminnya. Meledak. Tuh jar ya teh. Kantep ditahan nih. Insyaallah Imam Ghazali luar biasa. Ini kita mengingat-ingatkan diri kita, marah itu kadang menyelesaikan masalah di dunia. Ini masalah dunia aja. Tangan luka, kada betaguran, bermusuhan, panjang ayat, bakalah aja santai. Sarbujurlah masya Allah. Orang memusuhi seorang kada menganggapi, lalu kada bisi musuh, nyaman itu. Nah, amunnya seorang tersinggung, menganggapi, lalu kebencian tumbuh, kada nyaman lagi hidup tuh, kada tenang lagi. Apa? Di situ musuh, di situ menyeraput musuh. Ya kan? Ini orang harus mengingat-ingat mudarat yang bakal inya hadapi di dalam dunia permusuhan. Ngaran kada menyelesaikan masalah kada. Ini ingkana la yakhafu minal akhirah. Orang ini kada begitu kuat lagi tentang masalah akhirat. Nah, kadusah dulu kisah neraka tu kadusah. Kisah nina pak marah kada menyelesaikan masalah, paling kada ingatakan itu. Wa hadza yurja'u ila tasliti syahwatin ala ghadab. Semua ini kembalinya agar kita mengarasi syahwat kita mengalahkan ghadab. Jadi marah hilang. Walaysa hadza min a'malil akhirah wala thawaba 'alaihi. Nah, keuntungan menahan marah memang bukan amalan akhirat, kembali ke diri. Wala thawaba 'alaih, memang untuk pahala kada usah dibahas dulu. Yang penting bilanya kada marah, kada rugi. Mabini paling ragap tusuh. Kacau hutangnya. Ruginya tuh kada ada. Itu bicara dunia aja dulu, jangan bicara akhirat. Mun akhirat mah jennya. لأنه متردد على حظوظه العاجلة يقدم بعضها على بعض. Ini pembicaraan beredar ala hududhihi al-ajilah, kepentingan duniawi aja dulu. Kada ada ruginya orang menahan sangit itu kada. Malah sangit itu kadang menyelesaikan masalah. Yuqaddimu ba'daha 'ala ba'din, tentunya ini harus mengutamakan yang satu, ala ba'din mengalahkan yang lain. Illa ayyakuna mahzuruhu an tasawwasa 'alaihi fid dunya faragatuhu lil ilmi wal amal wa ma yu'inuhu 'ala al-akhirah fayakunu musaban 'alaihi. Kecuali yang dia khawatirkan antat tasawwasa 'alaihi fid dunya faragatuhu lil ilmi wal amal, bahwasanya di dalam dunia ini kalau tadi bermusuhan, pada lagi bahwal, lagi bakalahian, itu tasawwasa mengganggu
alaihi atas inya dunia faragatuhu untuk fokusnya inya kena lil ilmi wal amal. Jadi kita kada menyangit. Kenapa? Karena mun kita menyangit panjang ayat bakal lahi betimpasan kada betaguran. Ini kada kawa faragatuhu fokusnya inya lil ilmi wal amal. Unda menuntut ilmu terganggu, beramal beribadat terganggu, gara-gara unda bakal lahilon bini unda kada hendak bakal lahilon bini unda karena menuntut ilmu terganggu, menggawi amal terganggu. Bilanya menyambung niatnya ke arah situ itu, wa ma yu'inuhu 'alal akhirah, atau sesuatu yang mendukungnya untuk menggawi amal akhirat, maka menahan marahnya fayakunu musaban 'alaihi. Berpahala juga. Ringkas kata kita harus mencari pahala dulu. Ini pokoknya marah itu kan menyelesaikan masalah. Nah, bilanya marah aja kita undan untuk ilmu terganggu. Undah anak menuntut ilmu nengaran musuh di kampung situ ada nyaman dan menuntut orna pelingo kada nyaman. Jadi pelingo aja kan mulai pengajian sampai tuntung. Pelingo aja. Jadi jenang gini apa tadi ilmu kerendangar aja. Kenapa jadi benar pelingo aja. Musuh menyeraput. Nah, terganggu paragatuhu fokusnya dengan ilmu wal amal. Ar-rabi'u an yatafakkara fi qubhi suratihi indal ghadab. 1 ingat pahala, 2 Tuhan sangit, 3 marah pada menyelesaikan masalah, 4 nang diingatakan nih inya itu sekali-sekali maitihi dan berpikir mbah maitihi lalu berpikir fi qubhi suratihi. Coba menyangit tuh kada bungas. Menyangit itu ada mas, terus sekali-sekali foto seorang menyangit tuh nah, caranya membahari kada foto. Bahari itu bi'an yatadzakkara surat ghairi fi halatil ghadab, bahwa dia harus merenung muka orang lain yang inya melihat langsung orang lain itu marah, itihi orang menyangit tuh nah, locok. Hampas panggung muha, ya Allah, muha tak asal mbah make up tuh jadi rakai. Hamok, nah jadi kita bisa muha bila menyangit. Nah itu arti jurang bahari bila menyangit. Ingatlah. Ingat aja. Nah penting diingat nih namanya. Di antaranya nomor 4 kada bungas lagi. Wa yatafakkar fi qubhil ghadab bi nafsihi. Nah, lebih-lebih ini harus merenung godot itu jahat dalam bentuk di dalam dirinya. Jadi muhanya kada bungas, godot itu juga kada bungas ada dalam dirinya. Wa musyabahati sahibihi bil kalbi dari was-sab'i al-adi. Dan disamakan orang marah itu anjing menggonggong. Siapapun. Nah, jadi orang penyangitan tuh anjing juga. Nah, yang menyangit lagi, saya bertambah menyangit, nah bungul lagi. Orang maksudnya memadahi, nyawa bila menyangit anjing, artinya jangan jadi anjing. Gitu. Wasabu'i al-adi, atau binatang buas nang malukai. Yalah, yalah. Nah, nyawa ini sina begitu. Hanya raja tahu aja. Orang menghina nih maksudnya nyawa ini anjing, hanya raja tahu aja. Maksudnya menghina nih nyawa jangan jadi anjing maksudnya. Nah, jadi kita ini kan mengkawat diserupakan lawan orang-orang yang bagus. Ini ada manusia yang hakun diserupakan lawan anjing. Nyawa anjing, alhamdulillah. Artinya ketika penyangitan pas mana anjing gitu maksudnya. Mereka sini dulu, wallahu a'lam bishawab.